Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Anto Agara. Oke teman-teman, kali ini saya kedatangan laptop mengalami masalah di webcam ya teman-teman. Jadi di sini laptop ini webcamnya tidak berfungsi ataupun webcamnya tidak bisa digunakan sama sekali ya teman-teman. Kita akan coba buka aplikasi untuk webcam ya teman-teman, seperti Cyberlink UCam. Oke, ini aplikasi sudah terbuka, tapi di sini muncul keterangan yaitu warning no webcam detect ya teman-teman. Jadi aplikasi tidak mendeteksi webcam yang ada di laptop ini. Di sini ada kedua kemungkinan teman-teman. Biasanya keterangan seperti ini memang webcamnya sudah rusak, dan satu lagi kemungkinan kabel dari webcam ini ada masalah ya teman-teman. Jadi mungkin kabelnya terjadi kerusakan ataupun kabel soket dari kabelnya terputus dari webcamnya teman-teman. Kita akan cek terlebih dahulu di bagian drivernya teman-teman. Kita klik kanan di My Computer ataupun komputer. Kita akan cek terlebih dahulu drivernya. Biasanya dari webcamnya berpengaruh dengan driver PGA ya teman-teman. Cek di webcam display adapter ya teman-teman. Kita pastikan driver PGA-nya sudah terinstall ya teman-teman. Di sini PGA-nya sudah terinstall, yaitu Intel HD Graphics 3000 ya teman-teman. Berarti PGA tidak bermasalah. Terus apa yang kita cek selanjutnya? Kita bongkar terlebih dahulu casing ini ya teman-teman. Kita cek dulu bagian webcam ini ya teman-teman. Kita cek dulu, pastikan kabelnya terhubung ke webcamnya. Ini adalah webcam dari laptop ini teman-teman. Jadi kita perhatikan kabelnya apakah sudah terhubung dengan benar. Ini adalah soket webcam ya teman-teman. Jadi di sini kabelnya, soketnya terlepas. Jadi laptopnya kita matikan terlebih dahulu ya teman-teman.
how to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check